Mundilole kuti ndibwerezenso uneneri wa zisankho mdziko la Malawi. Sindikuona DPP ikuwina zisankho. Sindikuona UTM motsogozedwa ndi akabambe ikuwina zisankho. Sindikuona PDP kaya kwa Nankhumwa uko akuwina zisankho kaya Marijani chipani chawo cha Nankhumwa mokonzanoka. Sindikuona UDF ikuwina, sindikuona PP ikuwina, sindikuona Ford ikuwina. Mavoti amene anthu akumakupatsani pa Facebook, mavoti amene akumakupatsani pa WhatsApp, pa YouTube, kaya ndi pa Instagram, musatengeke nawo chifukwa anthu ena osakavota. Ena ali ku South Africa, ena ali ku America, ena amene akumakuvoterani sana kalembetse. So musatengeke. Ineyo ndikukuuzani ngati mneneri, muisunge video yanga iyi. Ndikupanga video yanga lero pa 31 March 2025. Muisunge video hii. Mudzandikumbukira kuti Prophet Harry adanena. Kumbuyo koso ndanena. Ndipo ndakhala ndikunena za maiko ambiri. Ndimanena za maiko ambiri. Sindikuona dadi apita mutalika akulowa samboma. Maso anga auzimu ngakhale kuti sitimuonera maso awa. Koma maso auzimu sindikuona dadi akuwina zisankho. Ayi. Koma ndikuona abe boma lolamula likuwinabe zisankho mdziko la Malawi. Ena Mariyayi awagula. Okondedwa. Boma limatha kulowa nkutuluka. Ndene ngatanga ndigule. Ndikumachula dzina la Ambuye Yesu. Kupanda mantha kwake kwa mtundu otanda. Okondedwa Yesu ndi Ambuye. Sindingachite mistake imeneyo. Koma ndikungokupatsani professor. Mundida kasi mundida ndikudziwa chifukwa kundida ku chisankho chanu. Koma aKristu musandide chifukwa cha izizi. Ngati mufuna kupita kumwamba musandide. Aneneri anadedwa. Ndeni musakhala na munthu mmodzi okwaniritsa malemba. Ineyo ndikunena kuti zimene ndaonetsedwa ndi Ambuye Yesu osati maso anga athupi, koma zimene Ambuye Yesu akhala kundionetsa. Sindikuona PDP kaya UDF kaya PP kaya Afodi kaya UTM moti zibani zonse zimenda kuchwani kaya DPP. Musavutike nkugwa ngongole poyembekezera kuti mubweza mukalowa mboma. Simulowa mboma. Amene awine zisankho zimezi ubwerazi ndi boma limeli kulamula. Ndipo amene adzakhala kulamuliranibe 2026 ndi Dr. Lazarus Chakwera. Zimenezi muzisunge. Mudzandikumbukira mawu anga koma kuti Prophet Harry adanena. Let me put it in English. I don't see DPP winning. I don't see UDF winning. I don't see Afford winning. I don't see UTM winning. I don't see PDP or Afford, UDF, PP, DPP. I don't see you winning. Don't be cheated with people that are voting on Facebook or on other media platforms. Don't be cheated. What I am telling you, that's what will happen. I'm seeing the ruling government winning again in Malawi. I'm seeing Dr. Lazarus Chakwera as the president of Malawi. And mark my words, keep my video. Come 2026, you will see the same president who is ruling now in Malawi, ruling Malawians. God bless you. God bless you. Shalom. Kumeneko kunali kulankhula kwa a Prophet Harry Mbewe pano pa Nyasa Voice Box mecholinga chathu pakhala kupereka mpata kwa Malawi kuzilankhula zokhudzana ndi ndale kuyendetsa kuno kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Iwowa amalankhula kunena kuti ayi maso awo auzimu aonetsa kuti adadi ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party sawina chisankho. Akuti amene awine chisankho ndi boma lolamula la Malawi Congress Party. Neniyo mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.